Halo guys, welcome to my channel Jamie TV. Oke teman-teman, kembali lagi di channel Jamie TV. Jadi udah mungkin 2 minggu aku nggak mengupload video. Jadi hari ini aku mau mengupload video lagi. Jangan lupa dibantu subscribe di bawah, di like dan dibantu share teman-teman. Oke, langsung saja kita nge-review salah satu obat lagi teman-teman. Jadi ini obat khusus untuk flu dan batuk ya. Ini produk dari Tempo ya teman-teman. Ini dia. Bodrek, flu dan batuk. Jadi dia ini bisa untuk batuk kering dan batuk berdahak teman-teman. Dan ini double action teman-teman. Ya, ini double action. Nih. Double action ini berarti dia bisa batuk kering, bisa batuk berdahak nih. Nih, dari Tempo Bodrek ya. Jadi kandungannya itu ada paracetamol, phenylephrine jadi untuk flu, dan dextro dan guaifenesin batuk kering dan batuk berdahak dan pilek teman-teman ya. Jadi di sini kita lihat Bodrek ini meredakan gejala flu yang disertai batuk berdahak dan tidak berdahak. Nah, jadi kalau teman-teman mengalami batuk berdahak dan batuk tidak berdahak, teman-teman bisa gunain ini Bodrek flu dan batuk. Dia bisa ngecerin dahak, dia juga bisa untuk gatal di tenggorokan ya, bisa. Oke. Nah, kita lihat dari sini. Nah, jadi untuk dosis dan aturan pakainya teman-teman, dewasa dan anak lebih dari 12 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar 15 mili teman-teman. Harus sesuai sendok takar, jangan sendok makan ya, sesuai ada sendok yang di dalam ini. Oke, jadi dewasa dan anak lebih dari 12 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar atau 15 mili. Nah, untuk anak 6 sampai 12 tahun 3 kali sehari setengah sendok atau 7,5 mili. Perhatikan teman-teman untuk dosis dan aturan pakainya yang ada di sini teman-teman. Ya. Dia rasanya manis teman-teman. Terus ada aroma mintnya. Di sini sudah dijelaskan. Teman-teman bisa baca ya teman-teman. Ini obat bebas terbatas ya teman-teman. Tetap konsultasikan ke apoteker yang ada di apotek teman-teman ya. Untuk penyimpanannya, simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius teman-teman ya. Dan jangan lupa selalu cek tanggal kadaluarsanya yang ada di sini, atau tanyakan ke petugas farmasi yang ada di apotek teman-teman ya. Nih, dia rasanya manis. Ini bisa untuk mulai dari 6 tahun sampai dewasa ya. Oke. Mungkin itu aja teman-teman review dari Bodrek flu dan batuk. Jangan lupa dibantu subscribe, like, komen, dan di-share. Nantikan video saya selanjutnya karena saya hampir setiap hari mengupload video. Dan jangan lupa juga bagi teman-teman yang ingin dipromosikan produknya atau ada yang mau endorse saya, silakan aja di sini atau komentar atau di WA saya. Oke, bye bye.